dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, ubing, agtal na kayon, tairugi tayon, ti sarsarita tayo, ana paulwan. Ni Puldo, ama nagbisyo. Ti bisyo, ti mangdadael, iti napintas, alinnangen ti agasawa, ubing. Saan laeng nga iti agasawa, nudiket, karamanen ti panaggayam. Kanayon nga ibaga dagiti nataengan, nga awan ti napintas nga itdan ti bisyo, ket isu dayta ti ramen ti sarsarita tayo ita. Parikot ni Mona ti asawa na ani Puldo ubing, gapo taado ti bisyo na. Iti may sangal daw, naparte kasimbangpet ni Puldo. Kat. Anya metten Puldo. Nabartek ka manan. Anya aya ti maganab mo iti kanayo na panagbartek mo. Anya kalakit din na ya, Mona. Apaya siyak manan di nakita. Anya ti parikot mo, iti panaginom ko. Diyak dumawdawat kan ka iti paginom ko. Saan nga agpayso, lakay? Angam dadaelam metten ti salunat mo. Gapo iti kanayon a panaginom mo. Anya adadaelag matangay bagam. Agre-relax nga raod. Kalpasante makabanog at trabaho. Ito ay bagam kiti na dadalag di salunat ko. Puldo, dakas iti salunat ti arak. Isa ako nagtigasta. Kan agat sigarilyo ka pa'y. Nagangot. Adulamin! Ito sa na kita mabisinak. Kaya't ko timangan. Nanang, apay ka na yun ang mabartek ni tatang. Kanayon nga rod nga ibagbagak kan kwa na ang makapadakas iti salon at tinalabas nga arak. Hanggang natangkan mat ti ulo ti amam. Nanang, Inton kwan. Agsakit-kit diga po iti aramidan na. wen nga rod, Angam, sana bali anak ko. Kanayon abagbagak ni tatang mo. Tapno idyan nanti arak. Kandaddo mapay abisyo na. nagmayat ko man, nagbalbaliw nga agpayson ni tatang ko. Nasaysayat kat ko man no may kat na agpayso dagiti bisyo na. Ay, nagpintas ita ti tangatang. Nagranyag ti bulan. Kan nagado ti bituni ti langit. Nagmayat ha? Falling star? Agkidawak, barang numapatgan. Nagsapa mat arimor ni tatang nanang. Wen anak, tamapan agtrabaho. Ang mga numabartok tumanan no sumangpet. Dayta ti jak ammo, anak ko. Angam, sapay la kumata saan? Amom nanang, idi rabii, adda nakita ka falling star. Isuan nagguwi siya. Anya? Sika talaga. Apay, mamati ka kadi iti kakasta? Isumati ko na dagiti kaya ayam ko. No adda ka no falling star. Agkid daw ka, kat mapatgan. Ala, wanan. Kat? Anya nga iti kinid daw mo? Kinid daw ko sapay la kuma. Tamay katan ni tatang dagiti bisyo na. Ha? Dayta ti agpayso nanang. Kasta ti kinid daw ko iti nakita ka falling star. Makapasikorte kastoy. Nagbayag ti oras. Sapay, mawawa kon. Retira ko man tapno, makainuma kon. Makaininumak man iti arak. Ay, apa man ang malpas ti trabaho kinton manamdama. Mapanak man adagos iti ayan nang iti babarkada.
Tapno manugyan iti aginom. Mangimetak ton iti arak ken pulutan tapno mayat. Sa nabali ta Sabado inton bigat. Awan trabaho. Mabalin ko nga ipapas ti aginom no malam. Akadwak dagiti babarkada. Anak, amangan no ada assignment mo, ha? Naramid ko nanang. Iso anawaya akon nga gayayam. Ay, amangan no madanon na ka ni tatang mo di tarwar. Kaungat na kan tumanan. Nanang, Amumatan no nakainom di amam. Sa bali, ti ugali na. wan nga rod nanang. Ngamsan na bali. Sa anak nga agbayagi jay. Alang rod. Sikat ti makaam mo, anak. Kakano Solba kon. Naparte akon. Uray, ta kami matpul daw. Talaga sa balik ano, si Kate Agpay no, parts. Talaga asol pa, panay. Una! Siyak ba yung aminti? Kunayo? Kasano nga ron niya? Tangay naibusin ti siya tayo, pare. Agaawit tayo na. Kapilitan na. Tayo tayo na. Ketinton bigat tawan ti sarlag. Right. Uray agro kita iti big-bigat tapno makado tayo iti siyat. Ako rin, nagpulutan naman pa itilong ganisa. Ay, anya nga kakatwa. Mayat kayo. Sige. Mayat na ka no, gawid kami pare. Ayos, nagsasarak tayo inton bigat ha. Sa kundi makamo iti pulutan. No problem. Dito man pulutan tayo masabawan. Tapno ayos ti panag-jajaming tayo. Oh, yeah. Nanang, awan ka di pa ni tatang. Awan pa'y ngarod, anak ko. Sigurado nga agat arak kan agat sigarilyo maninday jay. Lakit di Alan, ingka ituloy ti maturugan. Siya kun ti makaam mo amang uray iti amam. Kuma, matungpalan tikid daw ko iti falling star, nanang. Tapno agbaliw mat ni tatang. Ha? Sapay kuma tamapatgan tikid daw ko. Talaga, adya akong kabalan timag na. Diyos ka. Awan to man na bate pagtaksikla ko ma... Adya kabalan na. Yuldag ko na yan dito igid di kalsada. Maturog akong dito. Nanang, nakasapsapa pa lang. Sa dino ti papanam. Rumwarak anak ko. Tasapulak ni tatang mo. Ha? Apay nanang? Katno saan anagawid ni tatang mo? Anya? Day tati agpaiso. Iso rumwarak. Tasapulak di amam. Amangan no anyan tinapasamak kan kwa na. Sumurutak nanang. Sa nabalit awan sirek ni ita. Kuyugan ka amang sapul kini tatang. Ne, apay kastoy tirik nak. Kasla nakalaglag anti. Ha? Apay ngay. Jak makita ti bagik. Anya da ito yung mapaspasama kanyak. Da kami ti makagapo, no apay adi mo makita ti bagim. Da kami ti akin aramid, no apay akasta ti langam ita, Poldo. Ha? Asino ka? Saanin anapatagday ta? No saan la kumaagapo itikid daw ti anak mo? Amang ano nasaysaya at pay adino sadakan. Anya ti kayat mo asawan? Sakbay nga ilawlawag ko kanika ti amin. Kayat ko amakitam tinagunag aparte ti bagim. Ha? Anya ti kilata nagparang iti sangwanak. Dayta ti bara ken bagis mo. Ha? Amin anagunag mo. Iso dayta makitkitam ita. Imposible. Apay akasta. Kaslamot ten marunrunot da. Gapo iti bisyo. Ha?
Kat amom ka di adandani ko man ti kanibusanam. Ngamkas itinakon-akon. Addakid daw ti anak mo. Iso nga adda ka ita ditoy. Tabarang no makaamiris ka pa'y, kat agbaliw ka, Poldo. Totoy, anak ko. Awan ti makaamuno, ayan ti amam. Nanang, saan ka kuman ngagsangit? Gusto ko man. Anya ti mapaspasamak kada kayo nga agina. Ha? Ina, bakit? Maladingitan ti inak. Tadimi amo no sa dino ti amak. Kasta ka di. Wan ina bakit? Amang ano niya tinapasama kiti asawa. Pat ganyo ka di ni Puldo. Wan, ina, bakit? Patgag ti amak. Mabitlaang, ina bakit? Apay nga mo yung tinagan ti asawa. Saan kan amas daw muna? Uray siyak, amo yung tinagan ko. Wan, kat nagasat ka. Tanagbalin nga anak mo ni Tutoy. Gapo itikid daw na. Agbaliw ti amin. Ha? Anya ti kayat yu asawan. Agawid kayon. Nalpasan ti panagbirbiro kayo. Kat agibos matan ti kalbaryo yung nga agina. Naski na may bulang amin dagiti abasyo ti arak. Tadya akong kaya ta makikita. Puldo! Adakan! Mona, asawak. Puldo! Kung naglanoan niyan tinapasamak kan ka. Apay na kita ururnungam abasyo ti bote ti arak. Manipod ita. Jakon kaya ta makita dagitoy. Kat jakmutten kaya ti agbisyo. Ipatpatag kayo nga ginak. Iso manipod ita. Salwada kong tibagik. Ti salon at ko. Takayat ko pa'y makita makagraduar ti anak ta. Agbalbaliw akon. Para kan ka. Kan para iti anak ta. Kan para iti mismo abagik. Saan ang maawatan ni Mona, noan niya a kinakarkar na tinapasamak kadakwada asa nga pamilya. Ngamkit di, nalaos ti panagyaman na itinamarswa, tanamimpinsan alinipat ni Puldo, dagiti bisyo na. Nagbiagda nga rod a naragsak, aginggat ingana. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kata kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri.
agpipindasin siya kayo. Takasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.